Pasifik GEO ve Emlak Konut İşbirliği ile Merkez Ankara projesi hayata geçti. Pasifik Holding Genel Müdürü Cemail Batuk, Türkiye'nin tek parselde inşa edilmiş en büyük karma projelerinden biri olduğunu söyledi. Batuk, Pasifik Holding'in halka arz çalışmalarına da değindi. Emlak Konut Ortaklığı ile birlikte Merkez Ankara Alışveriş ve Yaşam Merkezi'ni hayata geçirdiniz. Detayları sizden dinlemek isteriz. Merkez Ankara projemiz Türkiye'nin tek parselde 1 milyon 100 bin metrekare inşaat alanına sahip çok önemli bir yaşam ve alışveriş merkezi konseptinde olan bir projemiz. Konum itibariyle Ankara'nın çok merkezi bir noktasında bulunuyor. Zaten adı da o nedenle Merkez Ankara olarak nitelendirilerek konumlandırıldı. Projemiz 1570 konut, 1625 ofis alanından oluşuyor. Şu anda yaşam başladı. 7000 kişinin yaşadığı bir konsept proje haline geldi. Yaşamın başlamasıyla beraber projenin içerisinde bulunan bir açık ve kapalı üniteler içeren bir alışveriş merkezimiz var. Bu alışveriş merkezimiz de malum son yıllarda yaşadığımız tüm gelişmelerle beraber sadece kapalı değil, aynı zamanda açık ve kapalı ortak konsepte sahip olan alışveriş merkezleri çok önemli bir yer tutmaya başladı perakende sektöründe. Biz de yaşamın başlamasıyla beraber bu alışveriş merkezi konseptimizi tamamlayarak bununla ilgili çalışmalarımızı hızlandırdık. AVM tarafındaki rakamlara ve genel konsepte değinecek olursak AVM'miz 63 bin metrekarelik bir kiralık bir alana sahip olacak. Yaklaşık olarak 280 ticari alan, ayrı ticari ünite alanı söz konusu olacak. Tabii burada tüm yardımcı faaliyetlerle, tüm çalışmalarla bakacak olursanız 3000-4000 kişilik bir istihdam olması söz konusu olacağını öngörüyoruz. 2026'nın Nisan ayında faaliyete geçecek. Alışveriş merkezi kiralama sürecini başlatmış bulunuyoruz. Şu anda yaklaşık tüm marka karmasının %30'uyla yaklaşık bir ön protokol yapmış durumdayız. Projenin karmasında aile, genç ve profesyonellerin tüm yaşam konseptinde arayışlarını bulabilecekleri bir marka karmasına sahip olacağız. Peki efendim, Pasifik Holding olarak da 4 tane şirketiniz halka açık. Maden ve enerji şirketleriniz de var, halka arıza dahil olmayan. Bunları da dahil etmeyi düşünüyor musunuz? Çalışmalar mevcut mu? Grup şirketlerimiz bünyesinde sizin de değindiğiniz gibi 4 tane halka açık şirketimiz var. Orçay, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Pasifik Güreje ve Pasifik Teknoloji. Yaklaşık 9 aydan beri Pasifik Holding şirketimizi halka arz sürecine soktuk. Bununla ilgili çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. SPK'da başvurumuz ve süreç değerlendirmesi devam eden bir çalışma söz konusu. Bahsettiğiniz enerji ve maden şirketlerimiz Pasifik Holding çatısı altında. Onların tekil olarak halka arz süreçleri şu anda gündemimizde değil. Pasifik Holding'in halka arzından sonra gelişmelere göre durumu değerlendireceğiz. Yılın ilk çeyreğini de geride bıraktık. Nasıl geçirdiniz? Yılın ikinci yarısından hedefleriniz neler? Yılın ilk çeyreği malum genel piyasa koşullarındaki değişkenlikleri de dikkate alacak olursak hedeflerimize ve öngörülerimize uygun bir çerçevede olduğumuzu söyleyebiliriz. Önümüzdeki ikinci çeyrek ve 2025'in sonuna kadar olan dönemde faiz oranlarındaki piyasa dalgalanmasının bir miktar daha devam edip sonra düzeleceği öngörümüz var. Tabii ki bu ekonomik değişkenler bizim planlarımızı tekrar revize etmemize neden oldu. Ancak bizim grup olarak şöyle bir özgün karmamız var. Ulaştırma, teknoloji ve gayrimenkul gibi birbirlerinden bağımsız ve farklı risk değerlendirme gruplarında olan sektörlerle çalıştığımız için yurt dışı gelişmeleri, bizim jeopolitik durumumuzdan kaynaklı ulaştırma sektöründeki önemimiz, bu tür açılımlarda teknoloji şirketlerinin özelliklerinin ön plana çıkması gibi birbirini bu tür sektörel ve ekonomik dalgalanmalarda besleyen ve o geri bildirimle kendini backup'layabilen bir sektör karmasına sahibiz. Bu da bizim holding çatısı altında bu tür dalgalanmalara karşı daha dirençli ve daha dayanıklı olmamızı sağlıyor.